Du hieescht Hopninjsbootschoft met Walter Neufeld. Leewe Frind, leewe Brooda, leewe Sesta, wan wie aun Jesus jejleeft haben, dan däa wie ons deepen loten. Wan wie daut nich mau em Kopp jleewen, wan ons Hoat daut uk jleeft. Ekj jleew, daut hee fa mie jestorwen es, daut hee fa aul miene Schult jeläden haft. Un daut Jesus mie frie moakt von aule Schult, von aule Strof. Un daut hee mie eewjet Läwen jeft, opp disen Gloowen derf ekj jetauft woaren. Väle Menschen jleewen, daut see sikj deepen loten, wan see ieescht daut Ella haben ooda wan see sikj wudden befrieen wellen ooda wan äare Frind sikj deepen loten ooda wan de Elren daut sajen. Daut woat nich daut Rajchte sennen. Daut Rajchte, waut de Bibel ons lieren deit, es, wäa doa jleeft un jetauft woat. Jleewen heet vetruen. Ekj vetru, daut waut Jesus aum Kjriez fa mie jeläden haft, daut es jenuach. Ekj vetru, daut hee mie aules vejäft haft, wiels de Bibel sajcht, hee es tru un jerajcht, wan ekj miene Sinden bekjan, daut hee mie miene Sinden vejeft un mie frie moakt von aulem Beesen. Ekj vetru, daut daut, waut daut Wuat Gottes mie lieet, daut daut de Woarheit es. Un wan ekj daut Vetruen en mienem Hoat jefungen hab, un Jesus jesajcht hab, daut hee en mien Hoat nenkjemt un mie eewjet Läwen jeft, un ekj mie entschäden hab, ekj well met Jesus gonen. Ekj well mien gaunzet Läwen met am toop sennen, fa aule Eewichkjeit. Dan derf ekj mie deepen loten, un daut es een Zeichnis, daut ekj mie hab nenducken loten em Voda, em Sän un em Heiljen Jeist. Herr Jesus, wie haben aun die jejleeft. Un nu well wie uk jetauft sennen. Nenjeduckt woaren en die, em Voda, em Heiljen Jeist. Soo aus dien Wuat ons daut lieren deit. Ekj dank die, Herr, daut du aules aum Kjriez betolt hast. Daut du ons frie jekoft hast. Daut du ons daut eewje Läwen jeschenkt hast. Dienen Heiljen Jeist. Un daut onse Tookunft bie die es. En dienem Nomen, Jesus, bäd wie. Amen. Bat toom näakjsten Mol met Hopninjsbootschoft. Dit wia eene Produktion von Jesús Responde al Mundo de Hoy. Toop mucht wie dän Nomen Jesu groot schriewen äwa Paraguay un de Welt. Kontaktia ons unja info@jesusresponde.com.